Koia, koia, ka rangatira rawa atu nei a Te Karere i tēnei rā nei e te iwi, te hononga mai o te Minita Whakawhanake Māori, Minita Papa Atawhai hoki o Tama Pōtaka ki tā tātou wānanga e te raukura kāmehameha o Te Aute Kāreti, e mihi ana ki a koe, nau mai rā. E te mārohirohi matātoa o te ao tīwī, tēnā koe. E hoa, ā, kei te whai koutou o te kāwanatanga kia korehāhā i a koutou ngā kaunihera ā-takiwā nei. Āe rānei ka ngaro ngā tika, te mana whakaaweawe rānei o te Māori ki te wai Māori, ki ngā take taiao hoki i raro i tēnei kaupapa hou a koutou? E kore e ngaro te mana Māori ki ēnei āhuatanga o te taiao e hoa. Me te mōhio hoki, e iti o ngā kaunihera takiwā nei, ā, he pai nō rātou ki te whakatinana i ngā whakataunga kerēme me te wairua o tō tātou Tiriti. Engari e iti, kāre i te whai taima, whai haora rānei mō ērā momo take. Ā, nā reira, ā, kua kite hoki, kua rangona hoki ngā kōrero a te Minita Pīhopa, ā, me tana kāhui tautoko, ā, e haere ana te kaupapa, engari kāore anō kia tau te pire ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata, he, ā, kaupapa anō, he kōrero anō kei te haere. E kōrero ana hoki tō hoa pīhopa kia kaua rawa te Māori e whai tūru motuhake ki ēnei poari hou ka whakatūria hei whakakapi ake i te tūranga o ngā kaunihera ā-takiwā. Pēhea ō whakaaro ki tēnā? Āe rānei me whai tūru motuhake te Māori ki ēnei poari hou ka whakatūria e koutou? Oh, e hoa, kāore anō kia tau te kōrero ki roto i te Whare Pāremata, koirā hoki kua kitea, kua rangona e ngā whakatau a Minita Pīhopa, me te mōhio hoki i roto i tāku e titiro nei, e rongo nei, kaha ana te kāhui Māori ki te whiriwhiri, te kāhui marea ki te whiriwhiri i te kanohi Māori ki runga i ngā kaunihera ā-tāone nei, ngā kaunihera ā-rohe nei. Nā reira, kāore kore e kitea ētehi Māori ki runga i ērā momo kaunihera takiwā. Kia tahuri ake ki ngā kaupapa taiao, ngā kaupapa papa atawhai, nā, hei tā Justin Tipa, kaiwhakahaere i Te Rūnanga o Ngāi Tahu, ko te hua nui ka puta i ō whakahoutanga ki ngā ture papa atawhai, he whakatū mataiti i ngā whenua o te papa atawhai i raro i te kōnihitanga, he momo tāhae hei tāna, he whakamanakore hoki i te whakataunga tiriti a Ngāi Tahu. He aha tō whakautu ki tērā kōrero āna? Ko ēnei kōrero kua takoto atu ki mua i te aroaro o te Kōti me te mōio hoki kua rāhuitia taku arero ki te āta wherawhere ngā kōrero ki te Kōti. Engari, ko ngā mahi a Te Papa Atawhai i tēnei wā, he noho tahi, he wānanga tahi i te anga whakamua o tētehi pire kāore anō kia pā tuhia, kia tuhia rānei e e ngā kaituhi ture o te Whare Pāremata. Nā reira, tāria te wā hoki ka kite i ētehi whakaaro ki te āta whakarewa i ngā ritenga me ngā tikanga a ngā iwi i raro i ngā whakataunga Tiriti me ērā āhuatanga, engari ko tōna kōrero matua, āe rā, neke atu i te 60, 70 ōrau pea o ngā whenua kei raro i te whakahaeretanga a Te Papa Atawhai kei roto i te takiwā o Ngāi Tahu. Nā reira, me noho, me haere, me wānanga ka tika i waenganui i tērā iwi taurikura rangatira o Ngāi Tahu, kia kite hoki te māramatanga o tēnei kaupapa. E hoa, hei whakakapi ake, he Māori koe, he Māori tāua, kāre kore, kua āta noho koutou ko tō whānau, koutou ko tō hapū, ko tō iwi ki te, ki te kōrero, ki te wānanga i ngā kūrakuraku, i ngā raruraru o te wā kua pā atu nei ki te Pāti Māori. E, e aroha ana koe, e, e ngākau nui ana rānei koe ki, ki te Pāti Māori, kia tū tonu te Pāti Māori, hei aha atu rānei māu nā te mea kei te taha matau koe o te whare, Kei te taha māui te Pāti Māori, nō reira, hei aha atu māu, mā Tama Pōtaka ngā raru o te Pāti Māori. E hoa, kei te taha Māori au i tēnei wā, me te mōhio hoki ēnei āhuatanga e pā nei ki te Pāti Māori, e pērā ki ngā pāti katoa o te Whare Pāremata, he wā ka piki, he wā ka heke, me te mōhio hoki Ā, kei a rātou ētehi paku kōrero, ā, ētehi kōrero nui i tēnei wā, engari ko wai ka hua, ko wai ka mōhio, āpōpō pea, kei te pāti Raipa, kei te pāti Kahurangi rānei. Ā, nā reira, ko tāku, ā, ki a tātou, Ā, ngā uri me ngā uki whakaheke a ngā iwi Māori, kia kaha tātou ki te hāpai i ngā tikanga tupuna mātua. Kaua e riro ngā tōrangapū o te wā, ā, e, e whiriwhiri te huarahi tika mō ō tātou whānau, hapū, iwi, marae hoki. Engari, whakakotahitia tātou ki ngā tikanga tupuna mātua, ā, ki te āta tiaki i ngā tamariki me te taiao, ā, me ērā āhuatanga katoa. Whū, ataahua tēnā whakautu e te rangatira tama. Mihi ana ki a koe i te ataahua o tēnā whakautu. E rite ana ki te ataahua o tō hurungutu i tēnei wā nei e te, e te hoa, engari ko te tūmanako ia, hei te mutunga o te marama o Noema nei, ka heaua e koe tēnā hurungutu i tō kanohi. E mihi ana ki a koe e te rangatira, tēnā koe. Mā te Rātapu hoki e ngaro ai tērā hurungutu e hoa. Mihi ana ki a koe e hoa. Tēnā koe. Tama Pōtaka e te iwi Minita Whakawhanake Māori.